Изеннер, Лариса Иннокентьевна. Изеннер. Пу наада республиканың наа пӱдірілген библиотеказында «Алты точканың чазыда» марығ ирт парған. Кемнер анда пӱӱл араласты, паза араласчылар саны ирткен чылдағыларнаң че теңнезе хозыл парды ба алай чох? Я, хозыл парған, пу ирткен чыллардаң хозыл парған, пу «Алты точканың» марығы. Анда араластылар Бийск городсар ӱгренерге чӧрген реабилитацияға. Сала чиит улус анда хозыл парған, постары ӱгренгеннер. Паза ниме, анда ікі кізі кил полбаан, олар ағырыбысханнар, но ідӧк уғаа мағат ниме, Лола Голдобина паза Дмитрий Голдобин. Ниме, Лола Голдобина тадар тілін чахсы пілче, олар Дмитрийді, Якутияда чуртапчатхан кізіні, пістің Хакасиязар ағылған. Олар ікілері ідӧк Брайльдің шрифтін чахсы ӱгреніп алғаннар, но олар кил полбааннар. Но ідӧк ле пістің анда наа кізілер хозылғаннар, хайлары, ниме, Бийскте реабилитация иртібіскеннер. Ідӧк пістің, тіпчем, тадар оолы Райков Денис ағылған башкир хызын пістің Хакасиязар чуртирға, ол хызыҷах ідӧк сіренген Брайльдің шрифтін хайди ӱгреніп алғанын кӧзідерге. Пу марығда че Брайль шрифтін школада ӱгренген паза аны позы ӱгреніп алған кізілер араласчалар, я. Оларны піди саннарын хоостыра кӧрзе че, тиң полдылар ба, алай хайзы кӧп арах полды? Ам школада ӱгренмеен, постары ӱгреніп алған кізілердің саны сала хозыл парған. Че ідӧк, хайди таңнирға кирек, ниме, пістің хығырығҷылар аймах пасха конкурстарға, ниме, Россияда иртірілчеткен конкурстарға парлабысхан пірелері. Ярославль городсар, Бада Аркадий парыбысхан. Ол аралазарчых, ол пірдее, ниме, туртухпин чахсы. Иванченко Вера Алексеевна уғаа мағат Брайль шрифтінең, ниме, хығырча, позых ӱгреніп алған ипчі. Конкурсный заданиелерді піс сала, пастағызы прай тиң, ол прай Россияда хайди пір тиң иртірілче, анда знактарға, ниме, чахсы хығырыбызар ӱчӱн. Ікінҷі заданиезін сала алыстырыбысхабыс, аның ӱчӱн анда сала ойыннар элементтерін хозыбысхабыс, паза хайди тирге, и, ниме, литератураны чахсы пілчеткен сархин кӧзіт пирерге, классический литератураны. Олғаннар артых піліс кӧзіттілер бе, алай улуғлар даа ба? Алындағы чылдаң сығара сурын сыхханнар, олғаннар даа алынҷа идіңер. Пістің салаларыбыс ағырығ полча, піс кӧп тоғын салғабыс сала улуғ кізілер. Аның ӱчӱн пістің ӱс категорияға чарыл парған пу брайлевский шрифт. Школада ӱгренчеткеннер, школада ӱгренген кізілер, школаны тоосха, ол Брайль шрифтін ӱгреніп алған, паза постары ӱгренген. Олар полчалар, ниме, хайди тирге, аны реабилитацияға чӧріп, алай ба, ниме, волонтёрлар ӱгретчелер. Пістің пар Анна Сергеевна Зайцева, ол чыл сай пістің, ниме, полча, жюриның конкурсында араласча, паза ол ӱгретче кізілерді, удур-тӧдір кізілер ӱгретчелер, алай ба постарының сағыстарынаң хайди-да, ниме, читіп аларға ол Брайльдің шрифтіне, аның ӱчӱн постары ӱгреніп алған кізілер парлар. Пу марығны че кем чарғылаан, кем анда полған? Но пу марығды чарғылааннар пістің, ниме, жюриның председателі полған пістің Светлана Павловна Лукина, Хакасский региональный организацияның харах кӧрбинчатханнарының устағҷызы, ниме, паза Татьяна Аполлоновна Дорохина, директор библиотеканың, паза Анна Сергеевна, специалист-филолог тіп піс аны адапчабыс. Брайльды уғаа чахсы пілче. Пу марығны иртірерге сірерге кем хабысча, паза хайдағ проект хойнында ол иділче? Хазна полысча. Но піс, ниме, 17 чылға проект тутып алғабыс, ниме, Тифлобиблиознание, Хакасияда аалда чуртапчатхан библиотекарға тіп адалча. Ол аның, ниме, прай, ниме, ахчазы 160 муң пол парған. А пу конкурсха 10 муң пирілген. Ол 10 муңны піс ол сархинның, ниме, сағынчабыс, олаңай сыйыхтар ал пирзе, анҷох, прай, ниме, холдаң итчең кізіге аны заказ иткебіс. Ӧрінгеннер ол подароктарды алғанда, пастағы орынға анда полған, ниме, ыдыс-хамыс прай экспозиция Хакасияға чарыдылған. А, ниме, олаңай, ниме, кружкалар полған, прай холдаң ох иділген, анда пас салғабыс «Магия шеститочия» Брайльдің шрифтінең. Книга и Брайльдің шрифтінің. Уғаа ӧрінгеннер, прай упаковкалары полған пӧзік сында. Аның ӱчӱн піс сағынчабыс, пу ниме, пу прай отчёттарны ызыбысып, сағынчабыс, Прохоровтың фонды ундутпас пісті, пазох піске полыс пирер. Сірернің библиотека паза даа пасха проекттерні чуртасха кирерге пӧгінче. Сірер ідӧк сағыс тутчазар хакас хығырығҷыларға ідӧк Брайль шрифтін сығар пирерге, я, аннаңар чоохтап пиріңер, хайдағ ол сағыстар? Ол сағыстар пістің, хайди тирге, ниме, тӱрк тіллерінде, Башкортостанда паза Татарстанда, ол, ниме, анда улуғ библиотекалар пу харах кӧрбинчеткен кізілернің. Оларның шрифттері пар. Олар, ниме, книгалар Брайльдің сығарчалар, аймах пасха продукция сығарчалар. А піс піди сағын кӧргенде, пістің, ниме, хығырбастар тіпче, тадарлар кӧнікпеен. Ноға кӧнікпеске кирек, мин сағынчам. Кӧнігерге кирек. Чуртаста хыйалға кір парча кізілер. Алай ба тӧрееннең сығара пістің культураны апарарға ол Брайльдің шрифтін, мин сағынчам, ниме, хакас тілінең сығарарға хайди дее кирек. Ниме, мин сағынчам, пу кӱннерде піс тоғынчабыс, чиит ле кізілер нимессім мин дее, мин сағынчам, ол проектті маңнан халарға, сығарыбызарға. Хабызығ пирчеткен кізілерге аймах пасха чирлерзер ызарға, ол оой ла ниме нимес. Аны ол шрифтті хакас тілінең создавать полза, филологтар тоғынарға киректір, программисттер тоғынарға киректір. Аның ӱчӱн, ниме, мин сағынчам, ол проектті піс толдырыбызарбыс. 2 чыл ба, 3 чыл ба, но ол проект сых парарға кирек. Анаң московский издательстволарзар тың ӱзӱн айланмаспыс. Ниме, сағынчабыс, пістің орны мында, Ағбанда, піс ол, ниме, книгаларны хакас тілінең сығар турарбыс. Ол уғаа улуғ чидіг полар пістің Хакасияның культуразына. Ниме, ол кӧмес кізілерді, мин сағынчам, прай ниме сыхча, ол кӧмес кізілерді кӧдірзебіс, прай чон хада кӧдірілче. А мин чахсы пілчем, пістің Хакасияда харах кӧрбинчеткен, харах уян кӧрчеткен кізілер, хакастар кӧп. Аның ӱчӱн, ниме, ол шрифт, ол олаңай хакас, ниме, алфавитінің тиңнең тиңне парар, сағынчам. Алғыс ползын, Лариса Иннокентьевна, пӱӱн пістерге кил парғаныңар ӱчӱн, пістің прай сурығларыбысха нандыр пиргеніңер ӱчӱн. Анымҷохтар. Анымҷохтар.